Жапда поро, кумылда весела лийже, пагалыме йолташ-влак. Тендан деке серыш-влак дене вашкена. Передачыш саламлымаштам ончылгоч колтыза 9 963 993 номерышке WhatsApp але Viber гоч серыза. Таче шочмо кечыж дене Кичер санаторийыште пашам ыштыше Елизавета Ивановна Николаевам, тыгак Приволжскийсе эмлыме амбулаторийыште медшӱжарлан пашам ыштыше Марина Аркадьевна Яковлевам саламлена. Тыланена тумо гай пеҥгыде тазалыкым, йолгорно гай кужу ӱмырым, еш пиалым, кочшаш киндыда перкан, йӱшаш вӱдда яндар лийже. Юмо дене эреак лийза. Кичер санаторийын Приволжский амбулаторийын коллективше саламла. Эр годсек модеш ал кече, пӱтынь мландым саламлен, канде тӱс дене садвечым леведеш мотор сирень. Шыргыжал эрта пошкудо, поро мутым пелештен, авалта чонемым муро шочмо-кушмо верыште. Олыкат, курыкат, нимучашдымын сӧралын мутланат. Йывыртен, йӧратен, тиде мландыште муро той илана. Вес тыгайым мый ом пале, кушто кажне вер чевер, ужаталын, вашлиялын, парчалам рӱза куэр. Мый ӱжам лыжга таҥемым ош куэрышке лекташ, товатлем йӧратымемлан ӱмыреш пырля лияш. Олыкат, курыкат, нимучашдымын сӧралын мутланат. Йывыртен, йӧратен, тиде мландыште муро той илана. Эльвира Николаевна Столяровам эртыше шочмо кечыж дене саламлена. Тудо Звенигово район Николаевский ялеш шочын кушкын, кызыт Звениговосо шол комбинатыште пашам ышта. Тудым Юрий пелашыже, Диана ӱдыржӧ, Костя эргыже, Регина пелашыж дене, Ольга ӱдыржӧ, Роман пелашыж дене уныкашт, поро пошкудыжо, Йошкар-Ола гыч Савиновмыт да Крыловмыт саламлат да тыгай почеламут корнылам тыланат. Кумылетше порсын лийже, телым, шошым, шыжымат, чоныштет ласкалык лийже, суртыштат да пашаштат, лийже ешыште пиал, ӱмыр кужу ярым гай. Каша пӱралта. Тылзын вашлияш, илыш гане йоҥга ныжыл вальс, да тылзыжат волгалтеш лач ныллан. Тый вожылнат ала лӱдынат, ала мыят чыла тыгак, но могай куштылган кӧргеш шинчем садак. Тый ончалат, мый ончалам, тый шыргыжат, мый шыргыжам, шӱдыр-влак шинчаште йылгыжыт мылам. Тый ӧндалат, мый ӧндалам, кок шӱм кырат куснен каплан, тек йоҥгалтеш тиде мурат тылат лыжган. А тый ончал шинчашкем, шыман лыжган мый ойлем, ала шижат, ала уке, кузе тыйым чот шонем. А тый ончал шинчашкем, шыман лыжган мый ойлем, ала йӧратет, ала уке чонем. А тый ончал шинчашкем, шыман лыжган мый ойлем, ала шижат, ала уке, кузе тыйым чот шонем. А тый ончал шинчашкем, шыман лыжган мый ойлем, ала йӧратет, ала уке чонем. А тый от пале, мом ойлаш, вет пӧрдыкта вуйым тиде вальс, ала шонет, ала уке, но кӧ пала. Тый мыйым вучет, мый тыйым вучем, но шомакшат ок лек нигӧн, лач шып мардеж пуалын эртыш воктечна. Тый лишемат, мый лишемам, ал тӱрвет йылгыжеш мылам, но тамжым ом керт налын мый молан. Тый монденат, мый шарненам, вет авалтен кас жап мемнам, муро шомакем дене ойлынем тылат. А тый ончал шинчашкем, шыман лыжган мый ойлем, ала шижат, ала уке, кузе тыйым чот шонем. А тый ончал шинчашкем, шыман лыжган мый ойлем, ала йӧратет, ала уке чонем. А тый ончал шинчашкем, шыман лыжган мый ойлем, ала шижат, ала уке, кузе тыйым чот шонем. А тый ончал шинчашкем, шыман лыжган мый ойлем, ала йӧратет, ала уке чонем. Тый ончалат, мый ончалам, тый шыргыжат, мый шыргыжам, а шӱдыр-влак шинчаште йылгыжыт мылам. Тый ӧндалат, мый ӧндалам, кок шӱм кырат куснен каплан, тек йоҥгалтеш тиде мурат тылат лыжган. А тый ончал шинчашкем, шыман лыжган мый ойлем, ала шижат, ала уке, кузе тыйым чот шонем. А тый ончал шинчашкем, шыман лыжган мый ойлем, ала йӧратет, ала уке чонем. Йошкар-Олаште илыше шӱжарем Ирина Вениаминовна Зыковам, Чашкаялыште илыше Александр Вениаминович Мокеевым эртыше шочмо кечышт дене саламлем. Еш перкет пиал ден темже, шонымет чыла шукталтше, чоныштет ласкалык лийже, илышет кече семын волгалтше. Моско ола гыч Зина акаже ешыж дене, Шернур гыч Галя акаже саламлат. Ватыже нулден марийжым, мой ялым нылле ийжым, илена тыҥлен ом керт, нимолан уке столкет. Онча Йогорын Сапанже, мом ужеш эреак шканже. Бригадирлан велышта, а ончет, илен мошта. Эй, Сапан, ораде огыл, тыйын гай ок шого вожыл. Йӧным-йӧрым кычалеш, вот кузе илаш кӱлеш. Теве шындыш кермыч пӧртым, мончамат ыштен от керт тый. Кеч палет, кузе ыштен, мо шонет, оксам пыштен. Тыяк веле от му шотым, перкален шинчет шер шотым. Еҥ оксам айда шотлет, молылан уке шотет. Эй, Сапан, ораде огыл, тыйын гай ок шого вожыл. Йӧным-йӧрым кычалеш, вот кузе илаш кӱлеш. Шого колышым пытаре, вольыкыш туна кунаре, кум сӧсна ушкал туна, колышт малыше тумна. Теве кодшо шумат кечын, ужым шке тошкем шеҥгечын, волтыш кок кугу мешакым, эй, Сапан, ушанак такшым. Эй, Сапан, ораде огыл, тыйын гай ок шого вожыл, йӧным-йӧрым кычалеш, вот кузе илаш кӱлеш. Моли шомакет, чыным вате йомаклет. Ынде вес уверым колышт, Сапанет тетла ок шолышт. Кок мешакше ден логале, вашке суд лиеш, пожале. Ситыш ятыр шолышташ, пиже содыки йолташ. Эй, тугеже кӱрлӧ шулдыр, шолыш порышкак от шудыр. То-то ӱҥышын коеш, ай, тудлан тугак кӱлеш. Эй, тугеже кӱрлӧ шулдыр, шолыш порышкак от шудыр. То-то ӱҥышын коеш, ай, тудлан тугак кӱлеш. Эртыше шочмо кечыж дене ӱдырнам, аканам, шӱжарнам Валентина Владимировна Константиновам саламлена. Тудо Агрыз оласе поликлиникыште медшӱжарлан тырша. Тыланена пеҥгыде тазалыкым, кужу ӱмырым, пиалым да чыла сайым гына. Сайтаевмыт, Ишкинмыт еш-влак да уло родо тукымжо. Шыргыжалын йолташ. Луктам Ларисемым, мурем пайрем мурым, те кажне пырляшке ушна. Вургыжалше чоннажым, пайрем кумылнажым, лач муро нӧлталын мошта. Тый кучо кидемым, кучем мый кидетым, пырля ошкылал колтена. Тыгай сылне жапын марий пайрем кечым кузе гын вучен шуктышна. Луктам Ларисемым, мурем пайрем мурым, те кажне пырляшке ушна. Вургыжалше чоннажым, пайрем кумылнажым, лач муро нӧлталын мошта. Луктам Ларисемым, мурем пайрем мурым, те кажне пырляшке ушна. Вургыжалше чоннажым, пайрем кумылнажым, лач муро нӧлталын мошта. Кидна лывыргалже, капна куштылемже, марла тавалтен колтена. Пӱтыралтше тыгае пайрем кумылна. Луктам марий семым, мурем пайрем мурым, Те кажне пырляшке ушна. Йылгыжалше чоннажым, пайрем кумылнажым Лач муро нӧлталын мошта. Луктам марий семым, мурем пайрем мурым, Те кажне пырляшке ушна. Йылгыжалше чоннажым, пайрем кумылнажым Лач муро нӧлталын мошта. Параньга район Матароды ялыште илыше йӧратыме аванам, кованам Любовь Афанасьевна Волковам 60 ийым темымыж дене саламлена. Тыланена пеҥгыде тазалыкым, йолгорно гай кужу ӱмырым, шошо мардеж гай куштылго кап-кылым, памаш вӱд гай яндар шӱм-чоным илышыштет да коштмо корныштет пиалым. Тек вуй ӱмбалнет чевер кече гына шыргыжеш, мыланна тый улат илыш кече. Чылалан поро родо улат, шочшет-влаклан улат тый эҥертыш, уныкат-влаклан поро кова. Тек чылан тый денет кугешнат, могай сай улат тый ава. Саламлымаш дене пелашет, кок эргыч, кок шешкыч да куд уныкат. Кечыйол семын ныжыл ончалмым, ласка кидым ӱпем ден шижам. Омо лугыч шинчам шып почалын, воктенем чал ковам мый ужам. Шуко ий кодын эртыше жапым, шарнымашлан поян тый улат. Пеш вашке эртен рвезылык пагыт, мыланем эн мотор тый кодат. Тый улат мыланем ӱжара гай, мӱндыр вер гыч чонем ырыктет. Эр кастене тора гыч шарналын, илыш корным малам ончыктет. Мый шогем ончылнет йӱксӧ семын, кап-кыл кушкын куатым поген. Тыланет пӧлеклем муро семым, чон гыч лекше шомак ден мурем. Шуко ий кодын эртыше жапым, шарнымашлан поян тый улат. Пеш вашке эртен рвезылык пагыт, мыланем эн мотор тый кодат. Тый улат мыланем ӱжара гай, мӱндыр вер гыч чонем ырыктет. Эр кастене тора гыч шарналын, илыш корным малам ончыктет. Тый улат мыланем ӱжара гай, мӱндыр вер гыч чонем ырыктет. Эр кастене тора гыч шарналын, илыш корным малам ончыктет. Тый улат мыланем ӱжара гай, мӱндыр вер гыч чонем ырыктет. Шкет. Илыш корным мылам ончыктет. Лидия Викторовна Волковам шочмо кечыж дене шокшын саламлем. Кумылетше порсын лийже, телым, шошым, шыжымат, чоныштет ласкалык лийже, суртыштат да пашаштат. Лийже ешыште пиал, ӱмыр кужу ярым гай. Москва олаште илыше Зинаида еҥгаже саламла. Корштышо чонемым ит тарвате, модын шӱм коҥгамым олташаш. Шыранымаш пыл дене вӱдалалате, вес кугорныш тудым колташаш. Шыранымаш пыл дене вӱдалалате, вес кугорныш тудым колташаш. Шергакан мондалтыме ты пагыт, вес сынаным таче мый ужам. Садлан кызыт парт гына тулаҥын, книгалаш тыгай савыралам. Садлан кызыт парт гына тулаҥын, книгалаш тыгай савыралам. Шочын кушкынам мотор ялеш мый, шерге кызытат эн сай сола. Ик гана ужмек модеш виршерже, тызыматыште уэш толат. Ик гана ужмек модеш виршерже, тызыматыште уэш толат. Пасу гоч эртем, ужам ялемым, лаҥ сурт пече ямле чодыра. Вашлиям мый поро пошкудемым, саламлалтме ден чонем ыра. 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 Тиде кечылаште шке шочмо кечыжым Зинаида Ивановна Рукавишникова палемда. Тудо Шернур район Овдасола ялыште шочын кушкын, шуко жап ешыж дене Куженер поселкышто ила. Ятыр жап киномеханиклан, ветеран пӧртыштӧ социал пашаеҥлан тыршен. Кызыт солен налме канышыште. Мемнан йӧратыме да пагалыме айдемынам саламлена. Тау улметлан, тау пашатлан, ныжылгын шыргыжалметлан, шинчаштет поро тул, умылышо чонетлан, сай мутетлан моткоч чот кугу тау. Чонет дене эреак самырык улат, ме тый денет эре пырля лийына. Тумо гай пеҥгыде тазалыкым, кужу-кужу ӱмырым, ласка еш илышым, чон куаным тыланена. Юмын пӱрымӧ ӱмырым кызытсе семынак порылык, ласкалык дене илен эртаре. Зинаида Ивановнам шочмо кечыж дене шӱм пелашыже Альберт Иванович Рукавишников, кок эргыже, шешкыже, кок ӱдыржӧ, кок веҥыже, шым уныкаже, тыгак родо-тукымжо шокшын саламлат. Ой, Ялыш миенам гын мый, кеч паша, кеч каныш, ушыштем лач тый. Кушто эрден-лане тый чоҥештылат, тиде мурым мые пӧлеклем тылат. Кушто эрден-лане тый чоҥештылат, тиде мурым мые пӧлеклем тылат. Шонанпыл гай тулар поро шем шинча, ӱпшӧ кудыр-кудыр ваче гоч кеча. Кушто эрден-лане тый чоҥештылат, тиде мурым мые пӧлеклем тылат. Ик гана ужат гын, ӱмырлан шарнет, вашлиялме жапым пӧртылташ тыршет. Кушто эрден-лане тый чоҥештылат, мыланем тый веле, эй, Найват улат. Кушто эрден-лане тый чоҥештылат, мыланем тый веле, эн мотор улат. Тидын дене тачеш чыла. Серышда-влакым умбакыжат вучена. Таза лийза, чеверын!